Natuloy na, waswas, tuloy. Ang kasubong sa P-Sports ang Concepcion. Saksihan natin subong ang season sang tuloy. Waswas. Diba tapos na rin? Was-was! Cut! Yeah! Grupo ah. God bless you. Ako ka vlog-vlog ka. Gaya ka. Parinte ah. Iya, ate. Ate, tuloy kami lang ah. Di man masasa. Masabay ka man ha. Was-was sa akin mo. Oh, tuloy nyo daw. Lahat, diba Brad? Maraming salamat. Yeah.